Assalamualaikum. Ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi Kecamatan Pangian, Riau. Dan mudah-mudahan ado kaajaran bisa manghibur dunsanak, dan semoga dunsanak manonton adegan ambo nangko sadang barado dalam kaadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Ando lai hadir di Pangian kami yo. Ha. Ha, itu di lokasi pagi yo. Ha. Kama pagi ka dalam ko, Sina? Ah, ka dalam ko, Pak. Jadi, masuak lo ka dalam, masuak lo, masuak lo. Terima kasih. Jadi. Akhir alif. Bang, jauh lingkir. Jam bara tibo di rumah? Ah, baru tibo ko, ha, baliau nan gagah masuak taruih. Masuak taruih dalam kamera Mak Bangkeh. Ya, mudah-mudahan ado kajaran ko yo. Ah, tutik-tutik je muncuang. Ah, batamu jo kawan-kawan atau dunsanak sato kamanakan yang barado di Riau. Yo. Dari Sumbar jauah kamari kito samo mamak kito bagai kuah. Yo. Yo, Mak. Ha, saba awak lu ndak, Mak? Yo. Mudah-mudahan sabanta lai, Mak. Ha, iko mangko lamak baburu dunsanak. Mandanga suaro tukang alau. Sanang sakali awak mandanganyo. Kini kami sadang baburu di apo, di Pangian, Kecamatan Pangian, ya. Di Kecamatan Pangian, Riau. Mudah-mudahan ado kajaran bisa manghibur dunsanak nan banyak andaknyo yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Sabalik taranga urang malau. Ah, lah mulai batamu dinyo kandiak sanak. Lah basobok. Oh, tuah. Sayang ka bawah di bawahnyo. Ka bawah. Ingek rakam tu, Mbuk, urang kaja, Mbuk. Rancak sanak. Ah, namo kek ambuk tu pai nah. Namo kamari pai liak nah. Tak ada sanak. Eh, kan ni empai dia. Lambuik, lambuik. Ha, rancak ka jalan tu. Itu kandiaknyo tu, tu. Kandiak ni, nak. Kabek ko, Mbok, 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 kabagak ko, Mbok. Siko lalu deh. Mana lu dia? Eh, ka jalan lamak sanak. Awas di bawah, oi! Dari mano, Pak? Dari Solok. Dari Solok, Pak. Yo, dunsanak, di bawah lah ado kajaran ko batibo, lah manimpik jalai sanak. Mak bangke. Mudah-mudahan lari ka nan tarang sanak. Ko kaja rancak ko. Eh, baputa ke baliak. Babaliak kajaran kamari liak nah. Baliak mandi liak nah, nah. Tibo baliak mano video. Tadi tibo siko den. Tadi nak? Baliak liak. Budak bambek di sinan. Baliak liak. Situ jan rancak Indra, soalnyo anjang mak dan lomba baliak lai. Masih erak ciliang tu. Wah, mudah-mudahan kamari pai nak. Baso lah ini. Tabaliak tu. Ih, kajaran rancak sanak. Baru tibo salansuang. Cak kajarannyo. Mudah-mudahan kamari pai sanak. Lapeh ka baliak. Wah, tu arah kamari dunsanak. Mudah-mudahan nampak di kamera ko. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, selamat datang.